Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Me 2025, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surkí ókkol. Mongdur uttore Burá Siddafarat mazé atongbaadi zalem Mog bagi ókkole Rohingyar hefazoti dhaáiyor dheres faiyé buli hoiyóre Rohingya ókkolore noóiya elzam di zulum ottasar goríbolla rasta toiyar gorér. Citangor Padenga elakattú maiyafuain ar gurafuain só 35 zon Rohingya dóri felaiyé. Aikkafor Setamaji IDP kemor mazé oin dóriyoré 18 wán lamba gór furi giyói. Boidecór hóboror surkí. Gazzar mazé gurafuain só 40 zon Folostini wácca tireccar hálotor mazé Israilor zalem fous ókkole hámela goríyoré mari felaiyé. Hóboror húlasa. Mongdur uttore Burá Siddafarat mazé atongbaadi zalem Mog bagi ókkole 1 lombor rekkúa ar 5 lombor rekkúattu Me macór 2 taríkor din 8 baze lóti 2 baze foijjonto dudór fuain só belor goromor mazé niyolaiyoré Rohingya ókkolore zulum ottasar goijjé dé híinottú háribolla atongbaadi zalem Mog bagi ókkole Burá Siddafarattú Rohingyar hefazoti dhaáiyor dheres faiyé buli hoiyóre mozolum Rohingya ókkolore zulum ottasar goríbolla atongbaadi Mog bagiye bána ektiyar goríyoré Arkanottú Rohingya ókkolore nessú nabud gorí felaibolla kucíc gorédde híyan zana giyé. Atongbaadi Mog bagiye Rohingya ókkolore mitingor mazé dhahaiyóre hoiyé dé, ek háftar bútore Bangladecór Citang lótiyoré Teknaf foijjonto elaka yíanoré Mog bagiye 7 dinor bútore lofélai faribó hoiyóre Rohingya ókkolore dhor lagadde híyan zana giyé. Atongbaadi zalem Mog bagi ókkole aró Rohingya ókkolore mitingor mazé dhahaiyóre hoiyé dé, ek háftar bútore Bangladecór Citang lótiyoré Teknaf elaka yíanoré atongbaadi Mog bagi ókkole 7 dinor bútore lofélai faribó buli hoiyóre Rohingya ókkolore dhor lagadde híyan zana giyé. Bangladecór rebe Me macór 3 taríkor din binná Citang cóoror Padenga elakat mazé asé dé Kejurtola Beribana elakat 35 zon Rohingya dóri felaiyé dé héçe bútore maiyafuain ar gurafuain ókkol asé dé híyan zana giyé. Reb háñtor zimmadar ARM Muzaffar Husene Bangladecór hóboror midiyat mazé hoiyé dé mozin ze Rohingya ókkol dóijje hítara Bormáttu gasór but loiyóre Padenga sorottú Citang cóoror uzu gólibolla kucíc gorédde thaimor mazé reb háñte dóri felaiyé dé híyan zana giyé. Ze Rohingyagun dóra háiye hítarattú zone fisé 20,000 thiañ Bangala thiañ, Bormá thiañ 70,000 goríyoré dalal ókkole loiyóre Bangladecór mazé foóñsai diyé buli midiyat mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Rebe dóijje dé Rohingya híin hon rasta báiyoré aiccé híyan zana nái. Hítara ki Báicon sorottú aiccé ar náki Bormáttu aiccé dé híyan ehón foijjonto tazarat gorér buli Husene hoiyé dé híyan zana giyé. Arkanot atongbaadi zalem Mog bagi ókkole 14 thónore kobza goijjé lótiyoré Rohingya ókkolore insaniyotor hélaf zulum ottasar gorédde héndilla becá-becí sábut onna só niyoli aiyér. Ze zulum ókkol atongbaadi Mog bagiye Rohingya ókkolore gorér híin bordac gorí nofariyóre Bangladecór címa faraiyóre aái zargói buli Rohingya ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Arkanor Aikkaf thónore militari kounsile sibi dóri raikké dé héçe yó Setamaji IDP kemor mazé Me macór 2 taríkor din dinor 2 baze oin dóijje dé híyan zana giyé. Oin dóijje dé héçe lamba 18 wán góror mazé 180 wá kamara accíl. 180 wá kamara híinor mazé oin dóriyoré zoli furiyoré sái giyé dé híyan zana giyé. Zeçé cótor uore Rohingya ókkol oinor musibotor cíkar ówa foijjé, oin kiyór zoriya dóijje dé híyan ehón foijjonto zana nái. Me macór 2 taríkor din militari kounsil Arkanor Wengri Utinlinor hefazoti dhaáiye IDP kemor mazé zaiyóre oinor mazé luksán óiye dé górguccí ókkolore mal ókkol diyé. Goto Marec macór 1 taríkor mazé yó Aikkafor Gontuga rifuzi kemor mazé oin dóriyoré becá-becí Rohingya ókkol gór duar sára beder billa ói giyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole goto 24 góntar bútore hámela gorí gura 540 zonor uore Folostini mari félaiye buli Gazzar sehetiya deraye hoiyé dé híyane zana giyé. Gazzat mazé 3500or uore 5 bosóror nisor gura fuain ókkol mootor hálotot mazé mukabela gorér. Aró 2,90,000 háñsaháñsi gura fuain mootor musibotot mazé asé dé híyane zana giyé. Israilor zalem fous ókkole gura fuain ókkolor insáni modot lagatar bon gorí rakónor zoriya fottí ekkánottu gura fuain luksánot asé buli Folostini ókkole hoiyé dé mozin zana giyé. Gazzat mazé insáni modotor babute ham gorédde Oxfam NGOr zimmadar Muhammad Al Sakaye Al Jazeera midiyat mazé hoiyé dé, Israilor zalem fous ókkole 2 macór uore gura fuain ókkolor insáni modot bon gorí rakíyore gura fuain ókkol uácca tirácca mori zargói dé híyanot mazé duniyaye Israilore honó sáñza no der buli hoiyé. Yomanor Huti gurufe Israilor Ben Gurion plenor maçot mazé mizail mari eyarport elakat mazé pasinjar ókkol zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Gazzat mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 52,535 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,18,491 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.